Hiche thil tampi um jongle, chule insung mite, ache chena hi akipoh ding ahi. Parallel Bible thu, Thadou Kuki English version, hichepa hi kakan peh u ahin, ama dinga hi step khat kalna lam ahi nalai jeh in, achena chana akipoh a asim jing dingin, Pathen in phattheibohna toh malsomna kipe peh u ahi. Ahile tuni in ihesoh kei jiuvin, lolhinna itiu hi success ahilou le champion, winner ti ihe uvin ahi. Ahile, 1 John bung 1 chang 2na kon, kachate thutah a achonphu kajah a, kakipana ding sanga chungnung jo, kakipana ding aumpoi ti, anu le apa, insung mite, khosung mite, gambih mite, chule Kangpokpi District mite, chule adeh a Saikul Division a mite ho jouse hin, ichate ho jal a ikipa diu, ikipanau, ilut diu hi, nam khat na dinga jong treasure. Inam pumpi uva dinga gentheina le hahsatna, nemcha khat na, alen alou ho pao jou lou lai tah a, eiho nam pumpi amaho achoisang jeh uvin amaho jal in Pathen thangvahna. Lolhinna kiti hi mihem a dinga galjona nikho khat ahin, mihem a dinga hin, penphat na kona hiche lolhinna hi eima kilamthu a, eima a kona hung kondoh ahin, tuni ivet na le, galjona nikho khat ahi, ajeh chu lolhin ding tup jouse, lolhinna dinga hin ipi ngai jam, hahsatna le gentheina tampi athoh vahkai jiu ahi. Hijeh a chu mi jouse dinga lolhinna hi galjo channa nikho, hiche lolhinna nikho hi eihon kipana nikho loupi tah tuni in, ahin kipa Pathen thangvahna a, chule Pathen malsomna, Pathen choi-atna kin ibol u hi, bol dinga lom tah le, abang teng le, abolpeh nu pa a dinga jong chu, malam a jong kitilkhouna le mailam a kalsonna, Pathen sonjingna ahi ti chu kasei nom ahi. Ahile tuin Gothia Cup ahilou le, Helsinki Cup iti ho chu, anikho iman u ahi jeh chun, ahilou, ilop diu ahi jeh chun, ipi ham ti hi, nunao chapang ho, ahethem lou ho ding chun, tin sei kating, ahesa abon cheh kei sana, hegil tampi um diu hijongle, ajeh pentah pa chu, koimacha ahin sei lou jeh chun, hin sei kating. Hiche Gothia Cup, ahilou le Youth World Cup tin jong akihe in, BU12 ti ahi. Ahile, hiche Finland, European, Northern Europe a Scandinavia capital Helsinki kitia um ahin, Helsinki Cup Finland ahin, hiche hi iti kum a ana kiphutdoh ham tile, 1976 kum a ana kiphutdoh a, hiche laiya team ho chu 211 ahin, country nga sese in 1976 a chu hiche na hi ahin nei doh in. Ahile, hiche in 2025 kum chun 50 years anniversary, Golden Jubilee ni kum chun hiche Helsinki Cup chu ahin nei doh in. Aban in 2026, hiche hile, team hi 1749 ahi cheh uvin, boys a hi 1243 ahin, girls team ahin 288 ahin, hilai tah hin, akiteppi ho hi, age 15, 82 ahin, chule, each one one lai jong pa ko na 18 country, pa ko na ahi. Hibang kona chu hiche hi a duration hi le, July 6 a pat a 11 a, hiche Helsinki kiti hi, hiche champion le hi, hung chi a, result chu hile, eiho Minerva, Minerva te, hiche jona ahi, hiche hi, HKK, Helsinki toh kichen uva, 1-0 a jo uva, hiche goal jona anei uva, hiche goal chu koi ham tile, Yunusson, 37 minute a hi amapa hi, hiche goal chu ahi. Ahile tuin, Gothia Cup kiti ho hi keiman sei ding kate, chun kate. Akipatna kum chu hile 1957 na kipan ahin, hoilai mun ham, Gothenburg, Sweden, Europe a, Northern Europe, Scandinavia, ti mun a hi capital chu le Stockholm ti ahin, ahile, hiche lai hin participate bol chu, pasal a pat a numei, akum 11 na pat a 18 sung sese hiche anei u ahi. Aban kit le scale chu le 1900 ahin, 80 countries, gam 80 ho in participate abol u ahi. 2026 a Gothia Cup chu, itia kipan kit le 11 to 18. Ahile 1956 a chu 78 in hiche ahin ding ahi. Ahile hiche Minerva itiu hi, ipi ham itia le Minerva hi Mohali, Chandigarh, Punjab, lai mun a kona chu ahin, ahile hilai a, a coach pa hi, adeh deh a, B12, under B12 pa coach ham Ranjit Bajaj pa hi. Hichu tina chu ahi, alamkai u ahi. Ahile hilai a next, Minerva play, lai check nau chun 8 le cheng uvin, ahile lai chun next chu, anei nau bangin 8 assist goal uve. Ahile naopa tunia iva ipa uvin most valuable player asan hi ipi ham tia le, eiho kahet thei ding chun, best man of the match, man of the tournament kiti u na. Ahile eiho, local lai a sei la best player kiti u na. Ahinla alai valuable player award ti nau hin, ipi tia kona ve ham tia le performance, abol kum, assist abol dan, defense abol dan, steal abol dan ho chu ahin, ahile, hilai hin, ama jao lou a chu hithei lou, ama jao lou a chu ajo lou ding tina chu, hichu chu, amin put sau hi. Ahile impact chu ahile, ama hin, aloi le apai ho kichepna, khalam tia hin change, practice abol in, aban tin ama aloi le apai, score bol a ding a chun, ama ijakai a chun, ami, hijeh a chu interview, ahilou le YouTube ho khu ding a le, ipi bol um, Little 11 JR Twitter Neymar of India, tin aphongdoh ahi. Ahile, hiche lai chun, a style dan chu keima kati lam bol a lunglut thei, Kangpokpi a kum li gel ka um chun, CSO, NSO koi koi thu lou a, bol pe loi a chu kei jong, apah se na se a chu, ground a bu le ka sa thi hi. Kangpokpi a ma le so kei. Ahile, la chu kasei nom chu, a style dan pa ma, tin sei lou le, keiman title ka pe nom chu. A trick dan, a skill dan, ahilou le, ipi ham, abol dan ho chu ka na le chun. Little, ipi ham, Little 10, na, Messi of India. Api nom hi. Ajeh chu style dan abol dan chu keiman. Bol a lunglut kahi jeh chun min. Kakithang api dan a chu status ho na koi a ahilou le mun chom chom a. Na gam mi mi, na houbung mi ati uva lou va kan lou chom a kati hi. Kakipah dan na. Kapahcha mama jeng u hi ama dinga just a beginning. U12 chun akipat lai lai kei kichan ding lai. Aban ban a kan lai ding hi. Tunin thil dang tampi isei nau va chun. Api apu te in jong, aban le hung lungset jong, ama dinga hin future pride, ahilou le, a treasure. India te sese hilou dinga, eiho, Kuki nam sunga dinga jong, ahin ana ji ve tun jong naote ni jong, amin, ahin tin. Ajeh chu amaho hi go, nampi go khat ahi tah jeh in, kapahcha mama jeng uve. Hichu ahin, ahile lai hin, Minerva Academy, lai amaho hin, Brazil, RS, coach a kichepna hin, 2-1 in ajo uvin, ahile lai hin, isopipa, inaopa in, asang le hin, 10 minutes a chu, goal khat thum ahin, ahile Nongrem, Shillong a pa hin, 49 in last hours, last minute a hin, hilai chun, winner goal chu leading a bol in ahi. Naote ho jouse le soh kei diu ahin. Ahile 18 goals in 9 match ahin. Ahile ama in chulai a ahin bol na chun tunin. Iban na ba hiche. Abon te kia team, Harsinka to, Bochia goal, abon te kia ma kum thei na pa in kum chu. 35 goals. Wow, 35 goals only in 9 match. Bei ko sese play ko bou kiche ma lai a 35 goals amu chu. Dam mo na. Ama ai, adi adi lou, he le ke vang chun. Adi chu World Cup kichai che, World Cup jong chu kei chu pura ka family to ka pon ke ma ni. Thale wa le ka le chu. Kum kumai la ka le chu kam le. Brazil. Ai bon. Ham. Messi, Argentina, na. Ala step dan, style dan, pa chu ka la sei na. Ka hiam mo mo nam pu ne. Mo keima observer, observe dan chu ka la sei. Ahi chu ama play kichep na chu bele chu trick aba bola. Aga hiya aloi le pa no aga. Mi opponent mo aga hiya pa ageng sai da mo mo chu ka na. Pura Messi style a pi lo chu. Ani nu jong asei complain a mo le. Ibola Messi style na la ham. Ti ni la ko. Na support lou a, ni le hial ta le, na ngah lou ding chu me, ati chu na. Ya na. Ya ka sa ka sei bou ya. Ale tunin lolhinna hi, hoiya hung kon ham tia le, lolhinna thilpeh hi chunga kon ahi, ti pa ni, na sumil lou jeh in Pathen ka thangvah e. Keima na thilbol chu bon, chu ke YouTube a ka la ui ti chun. Midang vang chun, kipost na la dang dang a le la, naopa vang chun, Pathen ka ma. Na mu soh kei chu na. Hiche jeh a chu tunia hin, ibol u hi, lolhinna hi, hihen lang, ngaichat, deichat le, nei le, ko hi jong le, ijakai chunga kon ahi, ti hi, akimuchen in, chunga kon kiti hi, Pathen a kon ahi, ti chu, sei lou e. Hijeh a chu Pathen hi ijakai, eiti pau hin, thangvah ding le vahchoi dinga lom mong mong, atahsan chaten ibol diuva lom ahi, ti pa chu sei lou e. Second Corinthians bung 9, chang 15 in, athilpeh seithei lou jeh in Pathen thangvah in pang. James bung 1 chang 17 na, thilpeh pha jouse le phattheina chamkim chunga kon ahi, achom hideh lou, akiheija, alim umlou ho, Pa ho, Pa a kona hung lhung lha jeh ahi bouve. Achuti ahile tunin lolhinna hi Pakai a kon ahi, ti hi imuchen ahi. Lolhinna theina dinga hin, Pathen lam sangin mihem lam jong hi ana kihaga jin, hinlah lolhinna dihtah chu mihem a kon hilou, sum le pai a kon hilou, van le leiset sempa Pakai a kon ahi dan, Bible in kicheh tah in eiti uve. Psalm 121:1, kadah in, hoiya kona eipanpi ham, tin eima thengna man kave. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahi jeh. Lolhinna hin, ipa nei ti hi, lolhinna hin. Mihem jousen angaichat le, ahinkho atup jing, deichat um pen ahi jeh in, hichea hin, ngaichat kha abuina, ikipah nau lolhinna hin tunin, hiche mihem khat na hinkho a dinga, kipah um tah le, lungmon um tah, ideichat khat itup khat imuso theina pa chu tunin, ivet uva le Bible hin, deichat khat kimuso hi, hinkho a dinga lungchim um thei jing ahin, kinepna kei ding le, mihem lungthim adammo sah jing. Hijeh chun lungdei kimuso ahile, vang, hin thingphung bangin ahin jing e, ati le. Hijeh chun napipa, themna napipa, tadan napipa Pathen chu nasuhmil lou ding. Sanga hi nakhantou cheh cheh ding. Nasempa Pathen lam navet jing ahile, nakhantou cheh cheh ding Pathen lam sang ding ahi. Eimite lhahsamna pen u chu ipi ham tia le, ibol theinau ahile, ipi ham tia le, adeh in sports lama hin, government in ipi jeh a sports hi athupi sah ham iti ahile, government in sports athupi sah ahi, drugs a kona kithangse. Ama lama kingai lou ding, drugs a kona, ajeh chu physical fitness ngai ahi jeh chun, hiche hi drugs khamna ding, abuse khamna ding a chun, hiche hatah in khangdong ho hi, games and sports lama hin, athu ahi. Ahinla eimite lhahsamna pen u chu ipi ham iti ahile, ijou jongle bol ding, ijou lou jongle bol ding, ila lou jongle bol ding, ipi ham khat chu ahi jin. Katin lou pen chu, hilai Saikul area hin, soh ni chu Pakai na. Ajeh chu mun hi Sodom le Gomorrah tabang khopi neocha ahi jeh hin, aning tin in, semna jing, semna jing ahi jeh hin, hilai mun a hin, ahi tia le lungdamna hin um ding lang, isong ni te kan ta ta, amun hin ni hin. Ajeh chu past a hin, goat sport, duck sport, cow sport, ipi ipi sport man. Ka hung um tei tei na ka chia le, ahi chena le, jewon su ni no. Ajeh chu kyo ha thi la hung ta. Sei ta le. Tu jana ka na, in lam sung ni, mu na ni ta hung sung ko, ta salam ta na na hung hin. Mi nungdam jing ni jeh hin, hiche pa chu i area, view, i mu sa ho. Asei na i ja jeh hin, Pakai chu ka ni na, ka ti nung ti chu. Na loi na pai ni, lai la bung a, bung in, ti te ko bung. One day sports om e, dog sport om e, one day sports om e, ka le. Ani jao ni be uvin. O, nao na mi jao, o. Jao ni be uvin. Na, loi pai, only 12 ni be, ipi ham khat te kyo chu tu dong tau khat cha he u le chu. Sibu han tai le. Team gel a chu koi koi na kiti piak jang la. Sweden, lo la Brazil jang a ni la thu sei ni ta tan sei hi le tau team na. Na, hichan gei a chu na lai ji amo a le. Hung khang le le ding hi ji hin amo sim na ding a hin tuni hin. Tau na ka tua hi pan la hi hi chun. Chapa ahi cha pi mo hin. Mai la ma jong ka he hin. Pa he na. Chule ma sa ma kan sa ta. ham. Tuin, thil dang tampi sei talouvin, malama lhasam a jo lou hoi jo a, nu le pa thu na ngai a, chule Pathen na sun jing a le Pathen in khantouna le machalna na mapui ding ahi. Hichun tuin, apu te don ho sese hung tin, chule nga ka khompi pastor ho ahin, chule hilai a lamkai ho ahin, hung thei thei in, tuin maicham a lut ding hita tin, Pakai in, apu te don jouse, ibol thei pen u chu, ama dingin ka pang ta ahi, ti. Tuni a, kin ibol nau chu, chan tuni ding chu, ba na. Amasapen in, Parent Body, DSA, Kangpokpi, Pu Pa jong jana kahin pe e. I nampi u ni chot a, mi noise chan lai tauva, Pathen in eiumpi nalai na, eiumpi thotchanna, hiche lolhinna eipeh jeh in Pathen thangvah eipeh uvin ahi. Hiche phattheibohna chang dingin jong Saikul lang hi ikilom behseh ji pouvin, Pathen apha mong mong e. Tunin, hiche lolhinna hin polut a, chate ho, naote ho, athum uvin jong kipapina thu iphong uvin, adeh in tunia iloppi pau, chulai a asemthim a kijih khu hiche khu apipen chu hijengin, Saipi lentah a kaplhuh tobang chu, hiche khu ahin most valuable player, manpen, hitobang title achanna chunga ikipapi uvin, muntin gamtin a angailu, akipapi hung ho jouse jong, ASFA minin kahin lem uvin ahi. Kichep golse, Saikul gam in angailun, chutoh kilhonin Pathen in jong phatthei eiboh uvin. Hiche hi mitsohna teitei dia pan ilah diu, lolhinna hung kipan ahin, phat saopi tah nache nalai diu ahin, kiletsahna, ahilou ahile hoithosahna, lam chom chom a hinkho cheleng nathei um ho jouse hi, chapang neocha beh jong nei tapouvin, chu ho jouse jong nahet uva, napuihoi jing u Pathen chu sumil louhel a panla dingin kahin tem uvin ahi. Nu le pa ten jong, khoukhah te dol a, phatah a khoukhah uva hichan nalutna chung uva tunin jong, nu le pa insung mite ho, nangho panlahna jong hi acknowledgement kahin bol nom uvin ahi. Hiche lolhinna hi ASFA in jong sangtah in kakipapin ahinla, ASFA in thil organize ding chu kakiphalam jep kit uvin. Ajo khat le Kuki Inpi in keiho jong hi in gam khat ti vel kati uva kiphalam tah a kaum u ahin, Kuki Inpi in ahin bol ahin vailo le kichom a ijakai panla dinga chu keiho jong hi ready sa um jing kahiuvin, mi thum jen la chun Kuki chate chenna muntin a, Saikul gam a kona abon a hi a, ahile Saikul gam in thil ima ibol doh lou chu kagel gel a ahile, ache kon ule, vailhahna kin jong hin tin tia bol u jong himai thei dingin kaginchan, hijeh chun kinem tah in ana ngah jing u hite. Tunin, chapang chacha hijongleu chun, nam ngailutna lungthim puma bolna peh diu chu item nom uvin, thaldom khat khat kho nam natong ahipoi. Hijeh chun nangho jong nam natong nahiuve. Nam a dinga panla nahiuvin, galsat jat chom chom la, football lama jong chu galsatna sangtah a galjona nahi jeh uvin, kakitai dehset uvin, adeh a football ngailou ho jouse. Chubang chun nangho jong nasatah a pan nalah jing diu, ibol itoh jouse uva Pathen loupina hidingin ikitem uve. Seikhel seival kingaidam u hitin, ASFA in jong tunia ichapau Sasang kipapina, naote ni jong chu hintin hijongle, kahin hom jou pouvin ana hethem utin, muffler neocha hijongle chu, ASFA ten jong kahin kipapi uve ti het jingna dingin kahin opi nom uve. Nga ka ti ta te a ka nga le jong na ka hung chan ahin, ka kipah thotho ve. Phat asao tan, ito lou asot tan. Protocol dungjui sei leu hen, phat asaona kah kalah be kit ding ahi chun, ahung kikhom lamkai jouse, chule minu mipa haosa upa jouse kangailut nau salam le kajabolna ding, CSO Saikul min in kapatnin kahin lom e. Tu chunga chateu, tuteu ho lolhinna hi thil maimai ahipon, vannoi hot liu ahi. Hijeh chun eiho jong hi kipa dehset u ahin, ahung lhun diuvin jong, KSO Sadar Hills ahin, chule adang dang, Buplang CSO hon jong kilom tah in reception ana bolpeh uvin, abanin Honorable Deputy Chief Minister nun jong, a quarter a loppina, chule maicham sempina jong ana nei in, chule eima khomun a jong ibol soh kei uvin, kakiphatlamna khat chu, hung tina, upau, kin na kibol ni chun, ipi le ipi kisuto ham, kin thum le li kisuto hi. Saikul a an ngol taona khat aumin, emergency in UC hon meeting ahin kou kit uvin, keiho jong hop thei hop mon kakihom uvin, khat le ni ahung thei kham kham chu hung a, kipa thilpeh neo khat ana pe u ahi. Tuni hi ahile, Khangsang ni avang phai ti da ham. Ka on nikho kitoh hi chun, Inpi lamkai, CSO, Women, KSO ho, ahung thei chan chu kahung u ahi. Kichep golse hi tamtah um ahi. Hiche lah a hi, eihon iha het pen u le ingaisang pen u football ahi. Ahi, ivangsetna khat u hi. Ichennau, kolchavai ho hin football hi ngaisang behseh u chu. Cricket angaisang bang u khun football hi ngaisang u le, asona World Cup ipeh u. Vannoi leiset a population tampen India kia. Tu Indian FIFA ranking a, 100 noi lama kium um jin. World Cup in pehna diu vang hi kagel le, ahahsa thim in, ahin, kakinepna khat vang aum e. Jani ding chun social media kavet nai le, Germany a kon in mi khat in football ngailu khat hi di dan ahi. Chule Indian football hoitah a follow jing khat hi di dan ahi. India ten World Cup peh nom a, ahilou le Indian football ichan gei pat a adop sang be nom uva ahile, tutua Minerva a, Minerva te hin Gothia Cup hi 2023 a ana la u, 24 a la u, 25 a la u. Aban aban a ta la jing peh u hi. Hiche Minerva Academy a um chapa ho hi, hoitah in groom bol u le, nikhat le, hiche ho hin World Cup apeh thei e ti khat hi, Germany a football ngailu khat in, an viral sah khat kamu. Hiche hi Indian, All India Football Federation ho, chule football ngailu India sunga lamkai lian ho hin, hiche hi serious tah a la uva ahile, lampi khat vang hung um dam kati. Chate ho, tute ho hi, chapang behseh nalai uvin, thu tamtah seipi ding jong chu hithei behseh lou nai uvin. Hijongle ken kasei nom chu, na, Thangsanglen hi masanga tou aloi teni ahin, tu chunga nalolhin nau hi, lolhin kichaina hilou, akipatna ahi. Na career u kipatna ahi. Lekha simna lama isei ahile, matric na pass nau, na pass nau nikho hi. Matric i pass nau a khu, college hung kikai a lekha, aban aban a hung kichal a na. Sangtah in kipai hi, tu chunga Europe ma, Sweden a, Finland a, hitabang lolhinna nanei u hi, hiche naho dinga, apatna ahi. Hiche achaina nagel khah vang le, aban sangtah nache be jou lou diu. Hichun tamtah sei ponge, hiche chu kimelchih uvin lang, ija pastor pan jong asei in, chule na u te pa te adang dang in jong asei in, chule assistant commandant pan jong asei in, player khat dinga chu ipi poimo pen ham fitness, abana discipline. Kahet khel lou le thu khat kaja chu adih ahile, tu chunga mi li ding na. Eiho Kuki chapa mi li ding, chehong chu, ivangphatna lut lut pa, bona Saikul mi hi. Na, Thungtina khat, Nangkhong a khat, Panglang a khat, chule New Saikul a khat um ahi. Ama chu ipi ham due to some technical reasons na, ipi ham khat le ahi, kipui lou ahi ti. Ama jong chu jao e, na. Hiti le, mi li chu ana hi ding chu. Ichan geiya kipa um ding tam, ahilouleh ichan geiya chapang ho dinga chu thanop um ding tam. Hijongle, thum seh hijongle, apha thotho e. Hiche Kuki chapa mi thum in, vannoi leiset, Europe gam a gahol ding chu, hiche chu, eiho jouse dinga jong hi, min phatna ahi, ti chu, hiche a hi kipa ding seh u ahi. Final ni ham khat na, winning goal a khum uva, hiche tupa Lungtina pa, ahung lelhai a, ipha D box pang vel a alam chu, kamit na hi um um jing e na. Chu, very impressive e na, keiho dinga chu very khat chu, alam chu, tu geiya kamit na kilang lang jing e. Chu hi. Saikul gam hi, Pathen in phatthei boh nau hi, sports, adeh a football a hi talent tamtah inei u ahi. Ivangset nau hi, eiho hin platform inei lou u ahi. Na, Manipur a cheng ihi jeh u chun, Manipur government noiya i um uvin, platform kinei lou u ahi. Many ho banga khun, amun jousea stadium hen lang na, world class stadium hen lang, amun jousea hun, pha chapang ho kichepna ding, pha archery kahepoi, swimming kahepoi, shot put, ipi ipi individual hijongle, thil jouse um le, Meitei ho sanga ihah jep diu, chule Meitei ho sanga imin phao jep diu. Igam uva imacha umlou, district khat a stadium khat jong um lou. Eiho hi, ithep man man, ihat man man uva, mi lah a hi khat le ni, ihung kilah lou diu ahi. Hiche hi, Pathen in eilungset nau ahi. Hia chu, mi khu, jingkah le hung thou le, kal khat kal ni sot le, ball pehna ding um ta, volleyball pehna ding um ta, amdan chu kati e. Injury lai ta boxing suna ding um ta, ima jouse bol, phai sunga khu, amun, amun a um soh kei, eiho hi khatcha umlou ahi. Ahivang chu khatcha umlou vanga chu, ikibol uva tunia hi, vannoi thanga ichate ho hi, amaho masanga hi, jan hung khat football player aum tai na. India, Indian player jong, India international chan geiya player tamtah mai tai. Hijongle ilunglhah lou, ilunglhah dai lou diu ahi. Eiho jong tua hi, imu diu ham, imu lou diu ham, demand nei ihiuvin, separate administration duty thum u ahin, hiche ho tabang chu ilolhin diu le, government in Kukite ding tia thil khat agon ni le, Meitei ten anei tabang bang eiho inei diu ahi. Chuphat na chun, competition sangtah, eiho sangtah, mi noi vang hilou ahi. Game and sports lama na, mi noi hilou ahi. Ithisan uva jong, ipil uva pat na, pilna hatna khat hi inei soh kei ahi. Amaho platform inei lou na. Facility inei lou, chu ho jeh a hi, ilhahsam tabang uva um ahi, alhahsam ahipoi. Nikhat le eiho ding Pathen in eigon ding, hiche ni le chun. Football seh seh kati poi. Games and sport discipline jouse a hi, ichan gei ham khat na, vannoi a imin thang thei ahi ti pa hi, kinepna in koi u hite. Hijeh chun, tunin, keiho jong, tohkhompi laiya Thangsanglin apu hi, apu neo hi, keiho Kuki Inpi Saikul gamkai kivaihomna jong, VP admin ahin, ama jong chu hi behseh pon tin, tunia hi chapang ho kipapina jal a, keiho jong hi kahung u ahi jeh in, peh ding ahilou le, kithopina thei imacha kanei pouve keiho. Hijongle, keiho jong gamsunga sports khantouna hihen lang, i chapang ho lekha simna lang hen lang, ipi lang hijongle, akibol jouse hi, gamsung Inpi CSO in akitosot ding ahi, akisupport ding ahi, ti hi, gamsung mipi ten jong ihetpi diuvin kadei in ahi. Tua hi CSO phat ahi jeh chun, keihon jong kipana jal a thilpeh neo neo hi, ponsil hap khat khat cha hijongle, an kibon uvin, chuchu nute ahin, Inpi lamkai ho ahiuvin, hung uvin lang, pe uvin tin, hiche ho phat jong achaina hung hi dei tai e. Hijeh a, ASFA President pan asei jong chu kagel tho uvin, hijongle, ipi ti ham, imalam kibol lou lou, kium mong mong lou ahi, tua jong hi, Sangkai lang blockade khu, atamjo Saikul in ibol tabang u ahin na. Ani sea hi, nupi 200, 100 itai kisol a, ajeh khu nupi ho khu anung kijui kit na, CSO lamkai ho kilah kit na, itai hi, kiboi ahi jeh chun, agelna phat ni kanei pouvin hijongle, chate naote ho hi aum sot uleh, nikhat le keihon jong maicham neo khat vang kisem kit ding ham ti jong chu kagel nau hi. Hijeh chun phat hi ahung set cheh cheh a kan bol man lou jongle nu le pa hon jong nohmo na nasah lou diu. Akigel vang chu aum nai ti neo khat kaga seidoh hin tin, pon chu choi in lang ichapau hi ga sempeh u hite. Lim jong ga kila ni na so di jong le. Tua chu Kuki Inpi Saikul le abakai ho phat chu ahi in, aban um be le aban, NC jong kiti u hi, CSO pa ho hi. Amaho hi ball a pet ding le min khut a pet in na. Eihon ball pet le imu hiuvin. Ball pet them tah chapang hiuvin. Amaho ding mipin khut hoitah a pet ding ve na kitu ten. One, two, three. Thank you. Achom vale. Gamsung boipen, gamsunga gentheina tampen a, hitabang phat eihon vachanna inei u, kei, eipao kathip behseh lou dan, kol hol a nana hom le, kapao le kol bang hung doh doh tei jing in. Achu nei hethem diu. Hitabang phat boipen, lunggim pen, neh le chah kiholthu pen, khosung veng sunga, gal a dinga kihing jingsa um pen a, hitabang phatchan um kiti chu, kol ho thusei kisei hen lang le, pat la hun muchi a hung keh a ahile, pat la hun muchi keh lou. Pat la hun muchi a hung keh a le, keh ngal ngal khu muchi, lei hoi a muchi keh sanga hun, double in akhang e kiti tabang hoi. Amaho dinga themkhat kasei nom chu, ahi chu, tua pastor ko jong seiyin, insung miten jong phatah tah in tilkhona nei. Kasei nom pen tah chu, amasapen a Thangsanglen ahin, chua loi naote ni ahin, amaho in a maintain pen hi fitness ahi. First thing, fitness. Fitness ahi jeh a chu, amaho atahsa fit ahi jeh a hi football kichem ahi. Fitness hi, eiho langa hi, fitness pa hi maintain ibol theilou jeh uva hi, masang laiya football them khat, kasei theilou le nei mo ngai hen cha kiti khat ana um na. Ama chu Manipur represent ana bol in, Kiran Khongsai kiti footballer khat jong ana um in, ama chu, East Bengal, kitai, teng le club neocha cha dang dang in, kichem in Indian club a. Teng le tutua footballer tamtah Saikul a kona um, Lendongel ahin, teng le Tuboi ahin, adang dang jong um in. Ipi hi a chu fitness ahin, a fit jeh uva chu ball akichep thei, eimi chate chu Pathen in phatthei eiboh dan chu, ibol jouse a kinol ding ahi. Ahivanga chu tua kasei nom pen naote ni, nao ho thum hi, fitness na maintain diu. Kei jong sepai kahi, fitness na maintain diu. Atamjo sugar kisan jong kanei lou hi. Kakum chu sugar nei nei ti pon ahi doctor hon. Ahivanga chan geiya chu maintain kabol ahi. Neh le chah kiven sa hi katu a katu in ahi chu. Kuki chapa kei a chu sa kitu ahi. Min sa ho na le thil dang kanei lou hi, sa bou kanei. Chuchu ase langa ahi. Ahinla, hichu i food ahi a chu, i neh le chah ahi a chu, i tu khat chu kiha neh lou mai. Kasei nom pen chu fitness hi, top priority ana pe diu. Anina a hi character ahi. Character ti chu nangho umchan khanchan, discipline. Sepai tabanga, tho phat le hoitah a tho ngai, routine in na mistake lou ding. Min ipi sei jongle, na goal pa chu sang ahi tah jeh chun, nangin routine nachepi pa chu, nachepi jing ding ahi. Chuti nahung jongle, naloi napai le, ahon le naloi hon kei gel dan hile. Amaho jong kivoppi in. Amaho jong nangin jong napui ding, nadanse lou ding. Nami chu nadanse a le lhase thei. Hia chu imi kiti chu, a down hi jeh a chu, vet neo ti lou ve. Nangin opportunity puipi nanei jeh a chu sangtah in apha ahin, nangin napha tabang a chu naloi ho jong chu napui khom ding. Hiche pa hi nangho toh main character nanei ding kati. Wherever you go, whatever you do, you should follow your fitness, check your fitness, maintain your fitness, take proper fooding. Tua foreign a nache teng le neh le chah jat jat um ding ahin. Neh le chah chu nangho kei sanga them doctor jong nanei diuvin, nangho football academy a um chun, nakichep masanga, na body a blood level ho, BP, sugar level ho check up bol a nakichep diu ahi chu, world level a nakichep ahi tah jeh chun, hiche pa hi maintain nabol ngai ahi. Maintain teng le chun, and finally, always remember God. Wherever you go, there is a saying, Proverbs chapter 23, "The Lord is my shepherd, I shall not want. He maketh me to lie down in green pasture. He leadeth me beside the still water." Chi six kei pa hu. Iche che na Pathen in eiumpi ding. Ti chu kasei nom in, phat tampi kamang nom pon, seinom dang tampi nei jong le, nei pe thou kit ding, i phat chan ka. Thank you. Thusei nasa ding hile kilep lep jeng ji hon a, kei hi einoh phung phung ji hon a, tunia amani jong kasei khel pa, kasei khel a jongle amani jong mo kipoh man dinga chu ama hi kakidisah sah ahi. Kipa thu chu eiho in kisei sei jongle imu soh kei u, ihet soh kei u ahin, kahung kipat nau chu neokhat kahin sei nom ahi. Keiho hin, chapang ho hi, YouTube a hi nahin mu uva keiho sanga nagei jep diu ahi. Hiche YouTube a hi amaho hi live a hi keiho hi ajagon keiho seh seh hi hin thot ji ahin. Second ijat jong ham khat teng le mipi mu dinga chu thot ji ahi. Iloi igol in hin thot in ati jongle kachateu hin hin bol khen kha te, min eisei sei kha uvin te kati a kei hin koi hel kahi ahin, athip thip na bol chu kaga kikoi ji ahi kei jong. Hiche a chun, amaho hi suti ahin mu uvin, suti ahin mu pet uva chun, ka u teni hi ka phone in, aneo pen kahi vanga hi, kanu le kani le ka u, kanu le jing ji ahi. Chuche chun he, ahipoi je, jachat aum in, mi het ding a chun jachat aum in, he o. Gari khat nangnin jong hin kipui in lang, kin jong gari kipui in katin thipbeh chan kakipui tau te katin. Keini hin ti chu kasei le, jan khang lang hin Kangpokpi CSO ho hin KSO han phone an bol in, ahipoi tabang chu nabol thei lou ding ahi, eiho kajao diu ahi, anti phat in hin. Chapang ihi jeh a chun, hitabang ichan dinga lom lou. Ihung chan chu ilungthim ahung na tah in, keiho dinga chu kipa mala a chu jachatna dim cheh cheh in, kaloi teni vang kahe he, kei chu hah ang, kahah ngam lou, te kajah a lou cheh in. Hitabang chang dinga jong hi kigel lou hin, insunga hi kiloppi a, maicham kisempi dinga chutia chu kagel le. Nam mipi ten hitabanga loupi tah a kachate hung in sempi uvin, keihon kipa thu seilou thei ihipouve, he o, he ni, amaho pedoh taute kati a, kei hin, kei thu tha kani teni kakai ji a. Nakilo lo, kilo lo, pha nabol le, naho le, naho cha ahitai kati a, kei hin ti chu kasei jeng ahi, kani le, ka u le, kani banga tunia hi, maicham kisemna jong, achaina jong hung hite hite. Min sei le, aloi ten min bol a, aman abol poi e ti diu. Ken kabol lou ve e. Ajeh chu, ahung lhun nge jinga jong hi, houbung in jong abol in, insunga pi le pu ten ahung bol chu. Kei hin jing le thai adam uva ahile, kum khat kum ni kikah ahi. Ama contract ni hung kichai le hi phat na chu, hiche joh a chun loupi tah in ha bol in bol uvin kou thei chan. Eiho Manipur sunga le India pumpi a, ahet thei chan chu kou tin chu chu gong da ta te kati a. Chujeh a chu tunia hi kou te ho koma hi. Achaina jong ahi chujeh a chu phat hi kan kisum uva. Tua hin kan sei u ahin. Tunia kanaopa jal a hi achaina a kaga sei nom chu. Keiho kakigot khel lama hi ken, ichate loupi tah a hung lhun ding khu, ipi choi a, ipi ti ham ti jong chu khatcha kahet lou ahi. Hijeh a chu kache ding phat uva hin kei hin Kangpokpi langa kei ka u te ho ahin, amahon jong, ka u ka nao te ho tampi hin, gari ahin sutoh in, ating le sa langa ka u te ho, ka Kamboi te ucha ahin, ka Paugin te ho ahin. Kahung kitol tol uva le gari chu tam val hi me hin, kei iti dan a hitia hi, um hita te o kati, kei chu tou jong kitou ngam talou, imacha chu ilunggel um thei lou ahi te, jachatna le kiphatlamna kidim ahi. Getna khu, gamgiphai getna ka um ahin, kei chu suhsa umlou, mi joh chu theitui cha dinga kasol le le jeh a, theitui chu kaga don le le a, ipi kasei ham kin kahet lou ahi. Hiche chun, ahung hung chu ahitai ti phat na hi. Koi pen ta, Kausei min ham khat vat tang hong ho. Kausei min ham khat u hinte, ama hung. Na thil choi choi u hin choi doh uvin ahung hung diu tai ati le, kei chu kalung cha chu hung king ve ma hi, ima kihet mo dan dan chu cha jong chun kiphatlamna sangtah kinei. Chua chun amaho koma hi keiho, abo kabon uva kahung dingdoh hi, iti jeh a kahung dingdoh ham ti le. Hiche nia imacha keihon kahet lou u, anu apan kabol kha lou u, kahet kha lou khat ka u ten eihin bolpeh uva. Chule Saikul KSO ho jong eihin bel uvin, amaho ahin Kangpokpi a Sadar Hills a KSO ho ahin. Tunia hi nao kin hijongle achaina ahi phat na chu keiho hin kipa thu. Amaho chunga kachateu chu, mi lim sem banga muffler ho an ho kiva pahcha ho an peh u chu tunia hi keiho anu apa hin thalhenga chu kipa thu kan sei ahin, kasei khel lou ma le Pathen min in kingaidam ute chen chu tan. Ka u ten ni a lel behseh in, jing le thai le acham mana um teng le hotel a na kivah ham ding e tin jong. Thilpeh kapeh nom e. Bana hi Kipgen nu lam ho an la diu hin, amaho kichai teng le CSO ho.